Miren, aquí están. Ya me fui a callar Muchas con sus gracias, señor. nopales. De nada. Gracias. No se le olvide los tacos, 4 tacos de... Oh, sí, sí, solo están preparados. Ok. Tacos de camarón. Un saludo para la Betty. Saluda a la Betty. ¿La mando? Ahí está la mamá, la mamita. Están las cocineras. Estamos comiendo aquí. Ande, saludo. No se le vaya a antojar a la Betty y luego. ¿Ya?